Ku Senegal, mnyamata wa zaka 44 amusankha kukhala president. Faye anabadwa 1980. Ali ndi master's degree ya law. Anagwirapo ntchito ngati tax inspector. Ndi nthawi yake imeneyi pamene anakumana ndi Sonko ndi kupanga ubale. Anyamata amenewa amacheza kwambiri. Osman Sonko ndi mtsogoleri wa chipani cha Pastef, pamene Faye ndi secretary general. Kuyambira 2020 anyamata amenewa anali patsogolo kudzudzula boma chifukwa cha katangale, umphawi, kusowa kwa ntchito ndi zina. President Macky Sall sanakondwere ndi mtsutso umenewu, anayamba kuwapeza zifukwa. Mwezi wa Februwari 2021 Osman Sonko anamangidwa pa mlandu ogwiririra. April 2023 Faye anamangidwanso pa mlandu wa defamation. Akuti anafalitsa nkhani yabodza pa social media pamene amadzudzula majaji chifukwa chosowa chilungamo pa mlandu wa Sonko. Timaona ku Malawi kuno Boni Kalindo akangotulutsa audio yodzudzula boma, apolisi amamanga ponena kuti akusokoneza chitetezo. Ngakhale zimene timayankhula pano azikhale ng'oma amatipezera milandu ya defamation. Nakonso ku Senegal, mnyamata ameneyu analemba post pa social media yodzudzula makhoti chifukwa chosowa chilungamo. Apolisi anamanga ndi kukamutsekera ku ndende. Patatha miyezi iwiri Sonko nayenso anamangidwa. Mlandu wake unali politically motivated. Akuti amalimbikitsa zipolowe pakati pa chinyamata. Tinaziona ku Malawi kuno Boni Kalindo anali ndi zionetsero kuzomba ndi mangochi, kumeneko anthu anaphwanya zinthu. Apolisi anamugwira ndi kukamutsekera ku ndende. Sonko nayenso anakumanapo ndi zimenezi. Akhoti anamugamula kukhala ku ndende zaka ziwiri. Mwezi otsatira chipani chake chinathetsedwa, komanso anamuletsa kuti asadzayimenso pa chisankho. Ku Malawi kuno chimwendo banda akumagula zikwanje ndi kumagawa kwa anyamata. Akugula majaji kuti aziweruza milandu mokondera. Akutuma apolisi kuti aziletsa mademo, komanso akutseka mawayilesi. Ku Senegal zinachitikapo zimenezi. Macky Sall, president amene wangochoka posachedwa, amagwiritsa ntchito polisi ndi achinyamata achipani kuzunza opposition. Makhoti amasintha zigamulo mwadala. Tinaona ku Malawi kuno leader of opposition amene sali wa chipani chotsutsa panopa akulamulira parliament. Zonse zija zikuchitika chifukwa majaji athu ndokondera. Macky Sall wa ku Senegal anatseka mamedia ngakhalenso TikTok. Anamanga Osman Sonko pamodzi ndi nzake pa milandu osadziwika. Dziwani kuti anthu angapo aku Senegal otchuka analetsedwa kuyima pa chisankho. Mwachitsanzo, mwana wa former president Karim Wade komanso Osman Sonko analetsedwa ndi khoti. Pofika 20 January 2024 Faye anamulola kutero ngakhale anali ku prison. Akhoti anagamula kuti Osman Sonko sakuloledwa kuyima, komano Faye akhoza kutero koma asamire chipani cha Pastef chifukwa chipanicho chinathetsedwa. Ngati afuna kuyima ayimire independent. Sonko anamva za nkhani imeneyi chifukwa mkulu ameneyu ndi munthu otchuka kwambiri. Iyeyu anali ngati otsutsa boma odziwika bwino amene akhoza kuwina chisankho. Ndi atamuletsa kuyima, tiyelekeze ku Malawi kuno apita Mutharika ndi amene atchuka kwambiri. Ndi a parliament akufuna kukhazikitsa age limit bill yofuna kumuletsa Mutharika kuti asayime. Ku Senegal anakwanitsa kumuletsa Osman Sonko kuti asayimire, koma anamulola Faye kuti atero. Ndiye Sonko anamva za nkhani imeneyi anatulutsa uthenga umema masapota kunena kuti akavotere Faye.
nayenso president wakale Abdoulaye Wade ameneyu analamulirapo Senegal mbuyomu, iyenso anapanga endosi Faye. Kunali kukwiya kunali kuti ndi chifukwa chani mwana wanga Khalimu Wade mwamuganiza kuyima pa chisankho. Ndiye poti matero ine ndikupanga endosi Faye kuti awine chisankhochi. Nyamata ameneyu sanapange kampeni chifukwa anali kundende, anakhalako miyezi 11 ndipo anamutulutsa pa 14 March kutangosala 10 days kuti anthu akavote. 24 March zodabwitsa zinachitika pamene iyeyu anawina chisankho ndi 54%. Ndikunena pano Bassirou Faye ndi president wa Senegal, Ousmane Sonko ndi prime minister, onsewa awalumbiritsa pa 2 April dzulo lomweli. Amene awalumbiritsa ndi majaji amwano omwe aja amene anawamanga pa zifukwa za ndale. Mwachidule Faye analephera chisankho cha meya mu 2022, lero wawina chisankho cha president. Izizi zikutipasa chitsanzo. Ambiri amaganiza kuti akawina chisankho cha phungu kapena makhansala ndiye kuti adzawinanso chisankho cha president 2025. Amene Faye analephera chisankho cha meya mu 2022, lero ndi president wa dziko. Posachita pompa chipani cha MCP chaononga 3 billion pa chisankho cha makhansala kukalonga, amagawa ndalama ndi ufa. A president anakhala kumeneko 6 days kumwaza ndalama za boma. Atengere chitsanzo cha ku Senegal. Nyamata uyu analephera chisankho cha meya mu 2022, lero ndi president wa dziko atagonjetsa boma la Cuba ndi 54%. Chifukwa tu boma la chokalo linali la Cuba. Mchimwene wake wa Makeso akukhuzidwa mu BP scandal. Ndalama zoposa 17 trillion kwacha zinabedwa. Lero boma la sintha, iyeyu akuyenera kuona nyekhwe. Kumalawi kuno Boni Kalindo ndi anthu ena akamadzudzula boma akumamanga ngati chida chopsezera. Lazarus Chakwera akhoza kutuma apolisi, akhoza kugwiritsa ntchito majaji molakwika, akhoza kumakhala anthu kakumapseza anthu ndi miyendo ya defamation. Koma dziwe kuti 2025 ikubwera pamene Malawi adzaweruze ngati momuja zachitikira ku Senegal. Pano pangakhale mwana wang'ono akudziwa kunena kuti apolisi, makhoti kandi parliament kulibe chilungamo. Posachita pompa chimwendo banda anapereka ma 30,000 kwa anyamata MCP ndi kumakakhala anthu amene amachita parade ya DPP. Palibe amene omangidwa. Koma Boni Kalindo kungotulutsa audio yodzudzula boma, nthawi yomweyo apita kalaya ndi gulu lawo akuti the so-called inspector general kutuma apolisi mopanda manyazi kukamanga Boni Kalindo chifukwa cha audio. What about zikwanje zimene mumakhala anthu zija? Anthu amene anamangidwa mayina awo mukuwadziwa. Polisi imene ilipo pano ikutsogoledwa ndi anthu a pioneer, anthu achipani. That's why apolisi sakulandira ulemu. Ngakhale kumakhoti kwathu kulibe chilungamo. Nkhani ya leader of opposition izi chifukwa choti akhoti achi anadya chibanzi. Saulo Chilima akuyankha milandu yofanana ndi mkaka miluku wa MCP. Koma chodabwitsa Amalawi silinaone secretary general wa MCP akulowa mu khoti pa nkhani imeneyi even one day. Amene tikumuona ku khoti ndi Saulo Chilima yekha. Chikhalecho ankaka amenewa akukhuzidwanso. Lazarus Chakwera ndi banja lake aba mabiliyoni ndi mabiliyoni a ndalama kukabisa kunja. Wina wake akangolankhulapo akumanga nkumena kuti defamation case. Kuda kwakulu defamation case chikhale chopsezera anthu. Ife pano tikangonena nthawi yake amadisakasaka akuti defamation case. Mukuba ndalama kunokima, mukuba ndalama muno mukuwa zigawenga zinthu zosiyanasiyana zikuchitika ziko muno ndi usiku. Wina akangolankhula defamation case. AI false news. What is that?